Да разве об этом расскажешь, в какие ты годы жила? Какая безмерная тяжесть на женские плечи легла. Михаил Исаковский ҫырнӑ «Русская женщина» сӑвӑ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫӑ вӑхӑтне куҫ умне кӑларать. Алпӗр сӑвӑ пӑхмасӑр пӗлетӗп пулин те, ку сӑвӑ манӑн чи юратни. Хӗрарӑмӑн йывӑр шӑпине поэт тӗплӗн уҫса панӑ. Тен, ҫавӑнпа вӑл мана питӗ ҫывӑх, тет тӑхӑр теҫеткене ҫывхаракан Лилия Алексеевна. Ҫӗршыва нимӗҫ салтакӗсем тапӑннӑ ҫул Лилия Яковлева вунӑ ҫул та тултарайман. Ҫапах аслисене вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшнине калать сумлӑ ватӑ. Аннешӗн миҫе кайсассӑн килте пулӑшнӑ, килте ӗҫленӗ. Питӗ нумай вӑхӑт хушши ҫӑкӑрсӑр та ларнӑ. Вот ӑна каланӑ чухне ман чухне куҫран шӗпӗртетсе куҫҫуль юхать. Вырӑс чӗлхипе литературине юратма мана Евдокия Николаевна хӑнӑхтарчӗ. Сӑвӑсем пӑхмасӑр калаттарма яланах манран пуҫлатчӗ, тет Лилия Алексеевна. Ӑна тӗслӗхе хурсах вӑл пулас профессине палӑртнӑ. Вӑл мана нихҫан та ятпа чӗнмен, ҫӑмӑл алӑ тенӗ. Сӑвӑсем калама та, уроксене отвечать тума тухма та. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн эпӗ вырӑс чӗлхипе литературине питӗ юратнӑ. Карач салинчи шкула вӗренсе тухсан 17 ҫулти пике Шупашкарти педагогика институтӗнче куҫӑмлӑ майпа икӗ ҫул вӗреннӗ. Кайран Аслӑ Куснар ялӗнчи шкула вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентме кайнӑ. 1965 ҫулта Аслӑ Куснар шкулӗ вӑтам пӗлӳ паракансен йышне кӗрет. Лилия Яковлева каллех Чӑваш Ен тӗп хулине пединститута ҫул тытнӑ. Хальхинче куҫӑмсӑр майпа тӑватӑ ҫул ӑс пухнӑ, аслӑ пӗлӳ илнӗ. Вӗреннӗ, ҫав вӑхӑтрах ачасене ҫутта кӑларнӑ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Аслӑ Куснарти вӑтам шкулта тӑрӑшнӑ. Мама прямой пулнӑ. Тӗрӗс мар так, значит, калану, куҫран калану. Он Альбина говорит, шӑна шӑна вӗҫни илтӗннӗ урокра, потому что даже дисциплина ҫук тепӗр ача хӑй. Вӑл ҫав ачана хӑй патне хӑйне юратма чӗннӗ, вӑл талант учителӗ. О, ытти урокра шухӑшса ларать, а литература урокӗнче он шӑпӑр итлесе ларать. Ӗҫне кура хисепӗ теҫҫӗ халӑхра. Лилия Алексеевна шкулта 40 ҫула яхӑн ӗҫленӗ. Ӑна халӑх вӗренӗвӗн отличникӗ паллипе чысланӑ. Ҫак вӑхӑтра миҫе вӗренекен ун алли витӗр тухман пуль, пурте ӑна ырӑпа кӑна аса илеҫҫӗ. Ун урок мӗнле иртсе кайни пӗр астумастпӑр та. Питӗ эмоципе, пӗтӗмпе интереслӗ каласа панӑ. Пӗтӗм пурнӑҫа ҫыхӑнтарать пурнӑҫпа уроксене ҫыхӑнтаратчӗ. Ҫав интересно пулнӑ. Вот пӗрремӗш пулнӑ. Вот пилӗк ҫул хушши классный руководитель пулнӑ. Эпир унтан хӑранӑ та, юратнӑ та. Ҫав тери тирпейлӗ, таса, тӗрӗслӗхе юратакан сӑнар. Вӑл маншӑн яланах тӗслӗх пулнӑ пулать те. Хӑйӗн урокӗнче Ляксена питӗ шӑп ларнине, тимлӗ итлесе ларнине юрататчӗ. Ҫавӑнпа та пулнӑ пуль ӗнтӗ йӑнӑшсем тунисем те, но Лилия Алексеевнӑна тивӗҫтерме тӑрӑшнӑ. Лилия Алексеевна мӑшӑрӗпе Михаил Павловпа виҫӗ ача ӳстернӗ. Вӗсем кашнине тӗрӗс-тӗкел воспитани панӑ. Халӗ унӑн ултӑ мӑнук, ултӑ кӗҫӗн мӑнук. Кашни ҫулах мӑнуксем ман пата килетчӗҫ. Вӗсене хамах ӗҫе хӑнӑхтартӑм, тет хисеплӗ ватӑ. Ҫул кайрӗ пулсан та эпӗ яланах аннене аса илетӗп. Унӑн юрри яланах чӗрере, тет вӑл. Ӑҫта каян чӗкеҫ ҫумӑр витӗр, Ик куҫунта ик ҫунатту тӑрӑх шыв юхтарса. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Надежда Макашина, Николай Скворцов.